che ga tirà tanti de sacramento. Ma che cazzo. castigo, tuti, sensa magnar stasera. Dai, San Biagio! Giro. Centralizatore? Dai, Sacha! Bene, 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 bene. Dai, dai, dai! È andato in confusione. Dai! Che fa male qua? Che pasa? Dai, tranquillo. Speta che vedo. Dai, dai.